Jonel Karbi Youth Festival Cengbong Lang Sibu Aklam Phelang Pi Along Best Team Lang Mipi Jutang Aterang Pensi Cipalong Dun Lason Sinijang Karbi Anglong Cengbong Lang Sibu Aklam Phelang Pi Along Nipli Aparman JKYF Pon Along Best Team Kacupalong Dun Aterang Lake Lang Mipi Jutang Aterang Henlo Lason Si Lang Mipi Jutang Aterang Ahin Pen Cengbong Lang Sibu Aklam Phelang Pi JKYF Along Kacepatil Pipon Klembang Pu Klembang Pi Atum Aphan isi kacuningri ason ke lapu henlo tangka akha abhai abang kom onglo nang kelo dun pusi kacuningri padupon lapen ke AAC team Karbi angong aphan kacuningri pontu abang ke lapu henlo nilitum non ason ceng pongsi hei hui aningkan ta long dun bon sitame la hei hui kibi adim kavidet adjoksi cengbo et titilo Lasi ake hai Dr. Tuliram Ronghang Lapen Kapili Constituency MAC ake hai Pawan Kumar Rai Lapen Adung Head EM ake hai pi Rina Terang pi atum nilitum aphan hormu hortar ki biji adim office nang kinpiwek nang jipusi kacuningri padupon dak lang nupi terang hinten mati nili dak mai ko hinten kecing sinang litum dak media korte tum curu bak dakan hinten karbi he labang so jutang juga aprangan ke ponji apam mati rada thing walo man kapali dunje apam nanglitum dakan apali ninga ko ang curu lasini tum pini lada nanglitum han nanggahan nangkok lasolam mangalalo pining badak cengbong lang sibu klamlong ningkan thongke pai si labangso indeng thongke pai si karbiri hawar karbiri rin to rongaji labangso kacepati along semenil tum kicengsi anong namate first best sinil tum wamlo labangso first best ke wana bangke nilutum dak jutanga terang tum det kabor il puson kali kadhok awe dak lang mipi KCS unit kaparluan arong lapuson lo lang mipi lang khat lang mipi amang lang mipi rong kimi jengkru lang cithing kandong kiluaji lapen dola lapuson arong penangan do halapu bangga amlet lo lapu bangke hajengkru ano lapuson labangso arong sor pen kacirap kacito joni sinil tumbange tining lapuson anong nam kimi gelong dun pusining ke mane ning ke parong dun lo lapen ke bang jilangar ni semila puson ka cerap ka situ bang ke du ulang nang lapen nilutum ladak ni krep ho bagulon ladak lang mipi patko klamong sinilutum ladak ini bang rehearsal ke du semila ladak ka siksak la puson we rong system ka cerap ka situ la puson du la sojo ni sinilutum ini bang ke nong mis me wa mong lo la ke nilutum la lang mipi KCS unit pen ka cepate du natum detle anong nam bu halilo la lang mipi KCS unit ka parlo ana rat apartment si nilutum bang ke karjap dun si nong mewan kilo lasi alang itum labangso niltum kiwan pia bangke niltum det kabor ila puson kali alang itum same ka cerap do indon pen same anang kang pia don tin sing koi la puson sirung masih pining kan si ladak pininga bang ka cepati duning khani krip ho farman maga akisuma be pin alang itum sang cerap dun det masih niltum rehearsal bangke pacun no lasi alang itum asom thot karbiang long angkang pi tum sami la puson bang sikinang ji komane plang mucor tum pidun chot la puson kalidar ni komane employee tum pidun chot la puson kalidar ni asap sap besi tamil iltum he jutang farman bangke iltum cerap nai lasi iltum la bang so message bangke nang tum athingnu nang thamji alam bang galalo lapen pining kan iltum best first best ke wana bangke son crazy suse la puson anong ikebando lasi keceng sisi anong e bangke lalo rong ketong pusamin iltung keceng sisi wan lo leng kengdong dan ke kat lapen nimso kirung lahai lun cetu lahai long niltum penangan keceng sianong nam cepalong nun pensi niltum sob kadok abe pangrumpet pen krisi suse la pusona anong nam kiwan pensi niltum keceng sia fast best bangke wan lo lapen nili hinpen karbing long autonomous council team karbing long tumhan pustame dak local MAC pustame lapen ladak lang mipia dung long masih dulu dak amrenga constituency long non ke EM lo terangki baido alang li phan kado phan nili hinpen mate ladak nil tung lang mipi ke ses unit
tim tum pena chuning ri bangala lo aning kan wang tamen tum pheklong la penang anan nong namlong dum lo cheng pustame ba mapla choi hong thor seleng pustame labang sulong det penin tum ki bia de mabe lahaya biri pulote ko mane hambi ko ko ha tum baning hang ling ko son pene po ningkan sini pelote avirat ti lasi nilitum bangke kar i bangala lo nilitum unit tum hambang mesen la poson office isinan kimpinai labang so office arlolong nilitum lahai kelong nun ana sonan cepate sonan samen nilitum ladak kelong nun pulote nilitum ladak kibilong pamepo lalote lake henune pin po biningkan sini nilitum ladak cepate don penang ana son cirilo choi hong thor seleng jir ik lapuson ladak han an ka chudeng ka su ka do ka ven nil tum dor chit kenang sot an ciri lap lo same labang su ki bia dim nil tum chit thek long le la senang le tum dak tim kar beng long senang atum han same lapen ladak local VDC chairman same alang le tum han chuning ri bang la lo la nil tum han bang labang nang pidonji lapen mission office nang ki binja phansi chuning ri lo